Hi, and welcome again to a message that I'm sharing in Spanish. Estoy muy gozoso o muy alegre de compartir con ustedes otra vez la palabra de Dios en español. And I'm so grateful that I've got Chris here, Y estoy muy agradecido que tengo a Christian, who is able to take these English words and put them into beautiful Spanish. que por la gracia de Dios puede tomar este mensaje en inglés y ponerlo al español para ser de bendición. Chris, why don't you greet the people in Spanish for me? Ok, a ver, pasa. Breakthrough en español, todas las personas allí, niños, jóvenes, adultos, ancianos, en el nombre de Jesús, confiamos en que la palabra que está siendo desatada a través de la gracia, de la unción, del don de enseñanza en nuestro pastor Peter va a ser de bendición, de revelación, de edificación para todos nosotros en español. Y créame que por la gracia de Dios podemos recibir de la gracia y de la impartición que hay en nuestro pastor Peter en el nombre de Jesús. Well, I want to share with you today Quiero compartir con ustedes hoy a story that you might be familiar with una historia con la cual ustedes están familiarizados. because it's one of the most well-known parables that Jesus shared. Es una de las poderosas parábolas de nuestro Señor Jesucristo. It's the parable of the prodigal son. Es la parábola del hijo pródigo. So let's read from Luke chapter 15. Vamos a leer del libro de Lucas, capítulo 15. And we'll read from verse 11. Y vamos a leer desde el verso 11. And Jesus said, a certain man had two sons. Jesús contó esto también. Un hombre tenía dos hijos. The younger of them said to his father, Y el más joven le dijo a su papá, Father, give me the share of the estate that falls to me. Padre, dame la parte de la herencia que me corresponde. And the father divided his wealth between them. Y el padre repartió los bienes entre ellos. And not many days later, Pocos días después, el hijo menor the younger son gathered everything together and went on a journey. vendió su parte de la propiedad con ese dinero y se fue lejos a un viaje a otro país. He went to a distant country, and there he squandered his estate with loose living. Él se fue a otro país donde lo derrochó llevando una vida desenfrenada. Now, when he had spent everything, a severe famine occurred in that country. O sea, él malgastó toda la herencia de su familia en ese país de donde él no era. And he began to be in need. Y él empezó a tener necesidad o a pasar necesidad. And he went and attached himself to one of the citizens of the country. Pero cuando ya se lo había gastado todo, una gran escasez de comida en aquel país, y él comenzó a pasar hambre y fue a pedir trabajo a un hombre en el lugar. And he was sent into the fields to feed the pigs. Y lo mandó a sus campos a cuidar los cerdos. And he was longing to fill his stomach with the food that the pigs were eating, and no one was giving him anything. Y él quería llenarse con las algarrobas que comían los cerdos por el hambre que tenía. But when he came to his senses, Pero cuando él volvió en sí, he said, how many of my father's hired men have more than enough bread, but I'm dying here with hunger? y él al fin se puso a pensar, ¿cuántos trabajadores en la casa de mi padre tienen comida de sobra mientras yo aquí me muero de hambre? I will get up and go to my father. Me levantaré y volveré a mi padre. I will say to him, Father, I've sinned against heaven and in your sight. Y le diré, Padre mío, he pecado contra Dios y contra ti. I'm no longer worthy to be called your son. Ya no merezco llamarme tu hijo. Make me as one of your hired men. Trátame como a uno de tus trabajadores. And as he got up and came to his father, he got up Así que, and came to his father. así que se puso en camino y regresó a la casa de su padre. But while he was still a long way off, his father saw him. Cuando todavía estaba lejos, su padre lo vio
y sintió compasión de él. And his father felt compassion for him, ran and embraced him and kissed him. Y el padre tuvo compasión de él, corrió a su encuentro y lo recibió con abrazos y besos. And the son said to him, Y el hijo le dijo, Father, I have sinned against heaven and in your sight. I'm no longer worthy to be called your son. Padre mío, he pecado contra Dios y contra ti, ya no merezco llamarme tu hijo. But the father said to his slaves, Quickly, bring out the best robe. Pero el padre ordenó a sus criados, saquen pronto la mejor ropa y vístanlo. Bring a ring and put it on his hand and sandals on his feet. Póngale también un anillo en el dedo y sandalias en los pies. And bring the fattened calf, kill it, and let us eat and be merry. Traigan el becerro más gordo y mátenlo y vamos a celebrar eso con un banquete. For this son of mine was dead and has come to life again. Porque este hijo mío estaba muerto y ha vuelto a vivir. He was lost and has been found. Estaba perdido y lo hemos encontrado. And they began to be merry and to celebrate. Y comenzaron a celebrar. Let's just stop there. This parable actually is about two sons. The first is the youngest son. Bueno, hagamos una pausa acá y vemos que esta historia es acerca de dos hijos, el hijo mayor y el hijo menor. And in the next part, he talks to the older son. Y en la siguiente parte habla del hijo mayor. But first, let's focus on the young son. Primero que todo vamos a estar enfocados en el primer hijo, en el hijo menor. This son did the wrong thing by his father. Este hijo le hizo lo peor o la peor embarrada a su papá. He ended up in a terrible mess. Él tomó todo lo de su padre y hizo o sea, lo embarró. He ended up away from the father and in total poverty. Y él se alejó del padre y por alejarse del papá llegó en un tiempo y entró en pobreza. Maybe you can relate to that. De pronto tú te puedes relacionar con esto. You know what it's like to reject what God is doing and go your own way. O sea, cuando tú rechazas el camino de Dios o lo que Dios tiene para tu vida, y te alejas de él y haces tu propio camino. You think it's great to start with, Tú dices que comenzar con esto no está bien, but eventually you discover it's terrible. pero tú estás descubriendo que es terrible alejarse de Dios. You are now lonely and separated from God. Y ahora te sientes solo y estás separado de Dios. You are living in the fruit of your sin, and it's bad. Estás viviendo en el fruto de tu pecado y eso está mal. And you need to be like the prodigal son, Y tú tienes que ser como el hijo pródigo, where it says he came to his senses. que él volvió en sí o pensó dentro de sí. He came to suddenly think about himself clearly. Él se tomó el tiempo y pensó y volvió en sí acerca de por qué estaba pasando esta situación con él. And this is an important thing, Y esto es algo muy importante, because even though we can be in terrible situations because of our sin, porque aunque podemos estar en situaciones difíciles por el pecado, we can try and justify ourselves. y a veces tratamos de justificarnos porque hacemos estas cosas, We can blame everybody else for the reason we're in this situation. y empezamos a culpar a otros por la situación en las que estamos. It's just the result of bad luck. Y ese es el resultado de una vida mal llevada. Or other people have betrayed me. O porque las otras personas me han hecho. Other people have caused me to be in this situation. O otras personas de pronto me han forzado a estar en esta situación. It's not my fault. It's not my doing. O sea, y piensas que de pronto no es tu culpa o
no fuiste tú por lo que estás pasando esto. But it says the prodigal son came to his senses. Pero el hijo pródigo pensó en sí, volvió en sí. In other words, he came to see his situation accurately. Y en otras palabras, es que él vio su situación de una perspectiva diferente. The core problem was he was not walking with God. El problema acá es que él no estaba caminando con Dios. He had gone his own way Él decidió escoger su propio camino and he needed to return. y él necesitó volver. We cannot help you No podemos ayudarte as long as you try and justify yourself. si tú tratas de justificarte o de hacer las cosas en tu fuerza, no podemos ayudarte. As long as you're defending yourself and trying to give reasons why it's not your fault. Mientras tú trates de defenderte a ti mismo y buscar razones para no acercarte a Dios o echarle la culpa a otros, God cannot help you until you come to your senses. Dios no puede ayudarte hasta que tú vuelvas en sí o reconozcas. But now the prodigal son has said, I need to go back to God. Pero vemos aquí el hijo pródigo que él dijo, necesito volver a mi padre. I need to come back to my father. Necesito volver a mi padre. And he heads off. Y solamente venir a sus brazos. And he has a plan. Y hay un plan. He has a path that he's going to use to come back to God. Y el hijo pródigo tenía un plan para volver a su padre. I want you to listen to his plan, Y yo quiero que escuches su plan. some of which I believe is good, De pronto algunos van a pensar que era bueno, but not everything that was part of his plan was what God wanted. pero lo que este hijo pródigo pensó o lo que él planeó no era lo mismo de Dios. When you come back to God, Cuando tú vuelves a Dios, sometimes you have a plan on how it's going to work. tú muchas veces tienes un plan de que de pronto va a funcionar de esta manera. The first thing the prodigal son said, Lo primero que dijo el hijo pródigo fue, was that I have sinned before heaven and before you. que él reconocía que ha pecado contra el cielo y contra Dios su Padre. I think that was good. Bueno, podemos pensar que es un buen plan. That was part of him coming to his senses. Eso era parte de que él estaba reconociendo o cuando volvió en sí por la situación que estaba pasando. We need to recognize that we are coming as sinners. Necesitamos reconocer, primero que todo, que somos pecadores. We need to understand that we have broken our relationship with God. Necesitamos entender que hemos roto nuestra relación con Dios. We have rebelled against him. Nos hemos rebelado contra Él, hemos sido rebeldes And we come as sinners. y venimos delante de Dios como pecadores. But then he put a second part to the plan. Pero aquí hubo una segunda parte en su plan. This part I don't think was good. Esta parte no creo que haya sido buena. I know this because the father didn't agree with this part of the plan. Lo sé porque el papá nunca estuvo de acuerdo con ese plan. He said, Father, I want to come back, Él dijo, Padre, quiero volver, but I'm not worthy to come back as a son. pero no soy digno de volver como un hijo. Bring me back and just make me a servant. At least I can live as a servant in your house. Por favor, recíbeme por lo menos como uno de tus siervos o tus trabajadores. I'm happy to work and earn my money like a servant. Yo estoy feliz con solamente trabajar para ti y ganar dinero. So he had a plan. O sea, él tenía un plan. I would say I'm a sinner. I will admit my sin. O sea,
Él va a decir, soy un pecador y yo reconozco que estoy en pecado. And then I will make it up to God. Y a través de eso me acerco a Dios. I will work hard and if he just feeds me, I'm happy. O sea, voy a trabajar fuerte y voy a hacer que Dios esté contento conmigo. And sometimes you come to God like this. Y a veces tú vienes a Dios de esa manera. You say, God, I am a sinner. I need to come back. Tú le dices a Dios, soy un pecador, pero necesito regresar. And I will work hard. Y voy a trabajar duro. I will be a good servant. Voy a ser un buen siervo. But look at how the father responded. Pero miremos cómo el padre respondió. When he said, I'll just be a servant, the father said no. Cuando el hijo pródigo dijo como un sirviente, como un trabajador, el papá dijo no. He said for three things to happen. Y aquí pasaron tres cosas. He said, get my cloak, my best cloak, put it on his shoulders. Y Dios le dijo a los sirvientes, por favor, pónganle la mejor ropa. Put my ring on his finger and sandals on his feet. Pongan anillo en su dedo. These things were signs of sonship. Estas cosas demuestran que Dios lo aceptó como un hijo. The ring was an emblem that said he was a son. El anillo representa que que él era un hijo de esa familia o ese padre. He had to give him the authority of the father, the authority of the household. O sea, con dar el anillo, el padre le está devolviendo la autoridad aún sobre su casa. God did not want him to come back and then make him a servant. O sea, Dios nunca quiso que su hijo volviera y hacerlo un trabajador o un esclavo. He was restored as a son. El hijo pródigo fue restaurado como un hijo. And then not only restored, Y no solamente lo restauró, he said, let's have a huge celebration of this restoration. ahora vamos y vamos a tener una gran celebración. Let's dance and let's sing. Vamos a danzar, vamos a cantar. Let's eat the best food. Vamos con la mejor comida. This was not the prodigal's plan. Ese no era el plan del hijo pródigo. And I challenge you, Y yo te animo o te reto hoy, do not come back with your plan. Sam, no vengas a Dios con un mal plan. Come back with a heart that says, Vuelve a Dios con un corazón Father, I have sinned against you. que reconozcas, Padre, he pecado contra ti y te he fallado. Forgive me and restore me. Perdóname y restáurame. But then receive the Father's full restoration. Y por favor recibe la restauración completa de Dios. I am your son. Yo soy tu hijo. I have your authority. Yo tengo tu autoridad. I live as a son. Ahora vivo como tu hijo. And I'm celebrating and praising as a son. Y estoy celebrando y alabándote como un hijo. And other people say, how dare you celebrate? Y que las otras personas digan, ¿cómo tú estás celebrando? How dare you act like a son? ¿Cómo tú luces como un hijo de Dios? You must act like a slave in God's house. ¿No te estás recibiendo Dios como un esclavo? Don't you remember the sin that you did? ¿Te acuerdas del pecado que hiciste? Don't you remember the filth that you were in? ¿Ahora te acuerdas donde las tierras que estuviste, lo que estuviste comiendo? Don't you remember all the terrible things that you were doing? ¿Y te acuerdas de esas cosas terribles que cometiste? And I want you to say, Y yo quiero que tú digas, do you see the cloak I'm wearing?
Ahora ves la ropa que estoy vistiendo. This is not the pig feeder's coat. Este no es la ropa de cuidar cerdos. This is not my coat that I wore when I was a sinner. Esta no es la ropa que estaba usando cuando era un pecador. This is the coat of righteousness. Esta es la vestidura de justicia. I have been clothed with God's righteousness. He sido vestido con la justicia de Dios. I have taken off my old clothes, Me he quitado mi ropa vieja, my old lifestyle, todo mi estilo viejo de vida, my old self, mi hombre viejo, and I have put on y me he puesto the robes of righteousness. la ropa la ropa de justicia. That's why I am righteous. Es por eso que yo soy justo. I'm not the pig feeder anymore. Yo ya no soy el que alimentaba a los cerdos. I'm a son of God. Ahora soy un hijo de Dios. I've been made clean. He sido limpio. I am walking in his righteousness. Ahora estoy caminando en la justicia de Dios. I have a ring of his authority. Tengo el anillo de su autoridad. He has given me his name, the name of Jesus. Y Dios me ha dado el privilegio de usar, de tener su nombre. I stand here with this authority. Y ahora estoy firme con esta autoridad. When the devil says, "How dare you pray against me?" Cuando el diablo te vea, ¿cómo tú puedes venir en contra mía? How dare you, the pig farmer, tell me what to do? Ahora, ¿qué me va a decir el que era el que alimentaba a los cerdos? ¿Qué autoridad tiene para decirme algo? And you say, "No, devil, you are mistaken. Y tú le dices, diablo, tú estás equivocado. This is not the ring of a pig farmer. Este no es el anillo del que cuidaba a los cerdos. This is the ring of the Lord Jesus Christ. Ese es el anillo del Señor Jesucristo. I come in his name. Y yo vengo en su nombre. I speak in his name. Y yo hablo en su nombre. And I declare you must leave. Y yo declaro que tú te tienes que ir. And the last thing you need to do to prove that you're the son of God Y lo último que tú tienes que hacer o entender que tú eres un hijo de Dios, that you belong to the Father and you're his son now. que tú perteneces a Dios, a su Hijo Jesús. You need to celebrate. Tú tienes que celebrar. You need to praise God. Tienes que alabar a Dios. You need to sing and dance and say, "I belong to Jesus." Tienes que cantar y danzar y decir, yo pertenezco a Jesús. They say, you should not be singing. You're a pig farmer. Muchos pueden decir, tú tienes que seguir como un pecador, tú tienes que seguir alimentando cerdos. You say, no, have a look at my shoes. Ahora tú tienes que decir, no, ahora mira mis zapatos. I am wearing the dancing shoes that God gave me. Yo estoy usando los zapatos para bailar que Dios me ha dado. I am praising God in his shoes. Yo estoy alabando a Dios con los zapatos que Él me dio. So I have his righteousness. Tengo su justicia, I have his authority. tengo su autoridad, And I have his shoes. That is my lifestyle of praising him. y tengo ahora mis zapatos, que es mi nuevo estilo de vida para adorarlo a Él. And I'm going to go everywhere and tell everyone the good news. Y ahora voy a ir a todo lugar y contar las buenas noticias. I'm going to go everywhere and tell them, I am the Son of God. Ahora voy a ir a todo el mundo con el que me encuentre. Soy un hijo de Dios. No longer a pig farmer. No soy más un cuidador de cerdos. And you can tell others, Y tú puedes decirle a otros, come, vengan, put on the cloak of righteousness, colóquese en la ropa de justicia, the ring of authority, colóquese en el anillo de autoridad and the shoes of the good news of Jesus. y los zapatos de las buenas noticias de Jesucristo. If you will come to your senses, Si tú vuelves en sí, si tú piensas
en tu situación y te vuelves a Dios, Turn from your old ways. o sea, apártate y devuélvete de tus malos caminos. Declare that you have sinned before God, Declara tu pecado delante de Dios. but then you can come and be part of the party with me. Y ahora tú puedes venir y ser parte de la fiesta de Dios. In the second part of that parable, Y la segunda parte de esa parábola it talked about the older son que habla acerca del segundo hijo, el hijo mayor, who was angry with what had happened to the younger son. que estaba bravo por lo que el padre había hecho con el hijo menor. Don't listen to those righteous Pharisees, self-righteous O sea, Pharisees. no escuches a esos fariseos, Listen to the Father alone. solamente escucha al Padre, Receive his grace recibe su gracia and walk as a son. y camina con el hijo. So I encourage you, O sea, yo te reto o te animo, if you are watching this and you need to turn to God today, si tú estás viendo este video y tú tienes que volver a Dios, come to your senses and come to him now. o sea, vuelve en sí mismo, piénsalo y vuelve a Dios ahora mismo. But throw out your own plan O sea, tienes que tirar a la basura tu propio plan, that says, I will work and become a slave. que dice, voy a trabajar y voy a ser un esclavo. Receive his grace and become his son. Recibe su gracia y vuélvete su hijo. And celebrate and have a party. Y que celebres y que tengas una fiesta. If you would like to pray now, Y si tú quieres orar ahora mismo, I'm going to ask Chris to lead you in a prayer. y voy a preguntarle, le pido a Cristian que te acompañe en una oración. So you can leave the pig farming O sea, que tú puedes dejar de cuidar los cerdos and become a son of Jesus. Son y of God. volverte un hijo de Dios. Thank you, Chris. Lead the people in a prayer. Gracias, Cristian. Por favor, lidera a las personas en una oración. Digan todos conmigo, Padre, yo vengo a ti en el nombre de Jesús. Padre, reconozco que te he fallado, que he pecado contra el cielo y contra ti, y yo me arrepiento. Padre, yo creo con mi corazón, de acuerdo a tus escrituras, que si creo con mi corazón que Jesús es el Señor y que tú lo levantaste entre los muertos, soy salvo. Yo creo que Jesús es el Señor y que tú, Dios Padre, lo resucitaste de entre los muertos. Gracias, Padre, porque ahora soy tu hijo. En el nombre de Jesús. Amén. Amen. Amen. Well, thank you, Chris, Gracias, Cristian, that you helped me to be able to share this message today. que puedes ayudarme a compartir este mensaje el día de hoy. You're Why welcome, don't Pastor. you share final greetings with the people? Ok, yes, Pastor Peter. Bueno, Pedro en español o personas que nos escuchan allí, ahora pues creo que todos son hijos de Dios. La verdad, la palabra de Dios dice que debemos crecer en el conocimiento de Dios y crecer en el conocimiento de nuestro Señor Jesucristo, porque esa es la vida eterna. La vida eterna es conocer a Dios. Y Dios quiere que a través de los dones, como el don de maestro en Pastor Peter, a través de su palabra, podamos conocer la voluntad de Dios, qué dice la palabra de Dios para cada área de nuestras vidas. Por favor, continúen siendo bendecidos y que la paz de Dios sea con todos nosotros en el nombre de Jesús. Amén. Amen. Bendiciones. God bless you. Dios los bendiga. Goodbye. Chao, chao.